He was practicing a lot too. Sorry. Good luck. Alright, don't turn, going straight through. Oh fuck, it's gonna get reset. Gosh damn. Otra vez la encontré. No para de girar el bote, boludo, increíble. Ah, bueno. I'm stuck. No, me buguearon la moto. I'm very stuck. Please. I got so fucked on the start, I'm dead last. Holy shit. I was P2. Para mano, voy por dentro. Ah, no cagaban, amigo. La cagaban, ya está. Segundos atrás en la primera vuelta, boludo. Increíble. Histórico. Se aterrizó en la sola. Sí. Tan lagueado, está retrasado, boludo. Por fuera, sí. Tran. Oh. Ay, no, te tiré. Qué baja.
voy por fuera, Manuel, tranquilo. Por acá hay un móvil tirado con un pin rojo. Sí. Sacamos encima del pin. Es el pajero que tiró, boludo. Ay, cómo zafé. Fuck. ¡No! Cuidado, mano, estoy tirado. Salí, salí, salí.
Yo, Fred Pups just hit a 235. I know, dude. He's a fucking faggot, dude. Nah, if they let this shit slide, bro, it's insane. Cause like, all right, quali, yeah, whatever. He did a 238, but he just did a 235. Like, he needs to be disqualified. pasó, pero te caíste. Sí. Venías ahí, boludo, te veía ahí, venía. Tipo de 4 o 5. ¿De qué? Que te vi que venías en un grupo ahí de 4 o 5, venían fuerte. ¿Cómo venís, pelado? Venía 8, ahora vengo 9. No sé por qué te hacía atrás de vuelta, te hacía atrás mío, boludo. No, no, el pelado Se recuperaste se bien, destapó. boludo. Sí. Ciencia. Creo que se lleva el top 10, me encanta todo eso.
Este es chupapica, boludo. Qué culo roto el orto, amigo. Objetivo, quedar pedido. Está pedido yo. Última vuelta, muchacho. ¿De qué? Última vuelta. Última vuelta. Qué rica, amigo. No, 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 esa vuelta. Bien ahí, pero. Qué locura, boludo. Hay que muchar. Qué locura.
¿Cómo puedo decir que tal vez Pups hermano. Te ganaste por Putin, bro. ¿Cómo puedo poner Maybe Pups? ¿Puedo escuchar? ¿Cómo puedo poner? Sí. Tal vez Pups es el amateur más rápido del mundo. Pone maybe Maybe Poops Pups. Sí. Is the is the am. faster is the faster fastest. amateur Ah, is the faster amateur in the world. Fastest, perdón. ahí va, me parecía. Fastest. Sí, sí, perdón. Ah. Bueno, bien, güey, hice bien, tuvimos sólidos, yo qué sé. Creo que de Creo P5 yo te he hecho chazo, pero